Wange ounyikaliye nawe nokurora nyikaliye n'omujungu, nibo abaana babaire mu Miss Tourism Bunyoro, bajja mu contesting ha Miss Tourism Uganda. So ndesere omu kizimbe kusiima Brenda. Leka nsoke muhe kachasa soka baramukiyeho niko mutandikeho. Embaramukya inyweda aba Bunyoro, Basindi, Hoima, Kabale, Kibale, Kagadi, ba Kampala, mubitinisa byanyu musibireho muta. Nye kusima Brenda Atwoki omu kati. Omwingo balize montoki kunyoleka nti okusookura kurubata nk'omunyoro. Ego. Kusima Brenda nzarwa Mugurusi Mwesigwa David, Mwesigwa owa Rwakaikara John omugenzi, Rwakaikara omugenzi Kantu Katyo owa Byabali owa Juli. Ojja kurubata nk'omunyoro omalire ogezere nomba kiga. Kale tukusemerere kurora mu mbeo za Bunyoro TV. Nsemerere kubasanga. Turi tukunyumirwa oizire hali buli omu nagamba ye malaika malaika nyabaganya ogwo nkumumanya ogwo. So abanyakuli hambe haho tukugondeza enamba enu tugifola active muzole kuba ni mumukaguza akaba omu abasingire omu Miss Tourism Bunyoro kandi bakakora ebintu bingi muno. Then yabaho yajja contesting hano mu Kampala hano national wide ali nka Miss Tourism Uganda. Eyo kintu kyamaani kino mazire kiraba muti kikuleka nikyo kimu. Hadi nkwa tutandike bwabaho nyenkya karagananye kandumbe ebintu bino. Nkaimuka kale nyabyendaga muno kurugeira ebintu byokwesemba heyo baitu omanyire omuntu wena kukona confidence atali omuntu akusaka nkwata ha mukono baitu ati nyina omuntu anyikagwizeho yangamba yes you can make it. Omazire kubitahamu abomuka bakibazaho gakiti bajagamo tanti okusireyinga kwefora manya abantu abamuti babikenga. Obanyira abantu abakira bagire zino competitions ziba zabaisika bakwetunda bakora ki, but I came up to disagree with them. Tiziza abo ali batuteeka mu line egyo. Finally bamara bakusupportinga abomuka eh? Muka bakansupportinga muno mami wange Pamela Kyalisima nkimanya kondora I love you so much my mom. Okay, tutakagire hara nyenyumirwa muno kusima omuntu abatu ayambire. Tusoke tusime abayorganizingire from the grassroots ha Bunyoro level, osimeho n'abakomere then abakomere kuno ha national level isoke nabo ko batwaranize mu kyonka tusoke tusime bana abatandikire ha grassroots ekikolesere kuno. Organization ya Miss Tourism Bunyoro, Madam Rita Karungi nabe cluster head wa Bunyoro. Akoze mulimo gukoto muno tukantu mutali banzomanya abasike bitwekoza baita ayikairo na bwire bunwa arugena kuntereresi maika na teresi muna tuchekingaho abo bukama wa Bunyoro nabakatusagika omukuru engineer Jonadas Mwe. Indeed he has been a support. Ni what picking yogana ha yesterday kuruga hazu itwe n'abasatu akayali naitwe mu ups and downs zona bali nayo tukaguza ebizibuki natuyamba. Then the city council, mayor and other council n'abandi the different people, Mr. Magara George akansupportinga as me. Thank you very much. My friends Jamila, Claire, they were there for me. And all the people who voted for me, kusanga omuntu nakuvotinga otamumanyire kyali. Thank you very much. Mwebale kunyesiga. Okay. Ojja kusima muno malire bono bamazireyo. Mbadde nsaba Roger ofune engeri gy'ojjako wano sound yomanyi nyowe ndi mujowaji nsogisobola baitwa omugenyi wange nkwetaaga abe comfortable kurungi sound erugireho. Ebisani byokura nibirabangana mwaho aho Masindi tiniko? Tukaba tuli Masindi. Ebyabandize ebintu bya Masindi. Ebyo nibirabangana me bya Masindi. But mbaire ninsaba Roger ojja kutulabizamu creative part of it obwakaba nga asitudde gundi hazine port eh? Ekaba port ndi mu backcloth orubugo. Orubugo. Then na hando kabo jwaire oina oba green cloth. Bikora bya maranga. Agatukora mu bino ebinyege. Okay. So nkwenda ali mu byoma soka tuteri ogundi creative way azezo omwana ziyakozire. Creative way zinu ziyongeroga gundi percentage ki yakusingura kwa omuntu. Baba never considering your creativity. Na mulingo okurepresenting eihanga lyawe, the roots in creativity. Okay, creativity gyose ogibaza. Hati nkwenda omuntu akurora kuli nyemanyire oyina kubona akafesi kawe karungi, oyina hip, niko je nyo kange barubatiraga hakikurwa ntono omuntu katumuhereze niwe wina obo nuwa rana fasirana biki bakondaga kyenyini kugaba obururo obu. Eno Miss Tourism teri nka Miss, eba Miss Uganda. Miss Uganda they consider eba figure, height. Hano wadde omuntu ali plus size, you can come and compete and win. They consider brains, yes, plus beauty, but what you have in the brains and what you're bringing on the table, plus change, because we need change. Ate ebikora byaiziramu ganka? Ebikora nka ni portrayinga amaranga okwani obuseeds niho tukora amaranga nagatujwara omu binyege nk'Abanyoro tusinisa amazina gaitu ag'enzaarwa. Then ebimuli ebiruga muri ebyo ebikora babikozesaga ira ha kutimba ha bugenyi obweira na kukwata nk'ekimuli abagole. Ati niyo nyaihayo gegyo tradition yaitu ya Bunyoro. Okay, then haro hari twarozere ni muina competition ha social media amanya Miss Popularity ebyo. Nkwenda ati nkwenda obuntu obwo manya creativity, manya popularity, manya hanu hari kwoleka ebyo bya contributingaga bite ebintu ebyo? Popularity egyo kane contributinga 5%, nizo zabe za votes z'abantu. Niho bakuha omuntu ali so popular ha social media. Then ina creativity, then tukaba twina kupromotinga a tourism site mu kicweka kyawe. For my case, I promoted Bugoma Forest ene bakwenda tutwara haba sugar nyonya beni promote nga ati buli muntu akabona kupromotinga site. Hariyo ya promotingire Mparo, hariyo ya promotingire Kibiro Salt, then hariyo ya promotingire ali Katasiha hana nka caves za Kabalega. So neza contributingaga. Then the way you walk naye ya contributingaga. Amakisi zawe. Bikaba bitu bingi. Nokuzina, yes, naho kakulimu, but. Then aho akaisani ketu kurora hajoire ebikora nikabe nikako wena tusobora itu ebinanka amaranga ago. So tugeze okuboleka obwisano obwo mumanye kiki ekyabaireyo ntukyali kunayo kankyali kuno Masinde. Ego. Then question and answer tuli hali ha ground ezo konviga marks zinga? The biggest percentage is kaza question and answer. Ezo zataga marks nyingi. Ego. Aho niyo bakubarulire. Yaho. Kale baitu kasita okasobora kuba omu abasinguzi nikimanyisa okaba oyina muhoiro Justin komanyire nti buli omu Ruhanga ayina abamutegekeire nti ono wajja kusinga. Tugonza tusooke tulole obutwaizire kuno Kampala ha Serena na ebyabaire kuli experience okana yahukana mweta creativity y'abaana, abaana nkoko bagarukamu ebikaguzo okasanga experience ekabeeta. Niyo tubaire tuli mu camp for 2 weeks. Hatuli ha Entebezi, niyo Uganda Wildlife Conservation Education Center. Twali tulina trainings ataliyo kubyama, just twali tubyama, but we were training. Twali tuli baana kuruga mu region zikwawukana, bali Abakarimajong, Abatoro, Abanyankole, aba West Nile. That interaction, we have learnt a lot. Though we didn't bring the crown, but we have learnt a lot. We have got friends. We are not like we went. Exposure. Yeah, okwabwire buno nkwaninge nawe Karimajong tinsobola kuburaho okurara nyinayo omuntu obu ngenda Tooro tinkuburaho okurara. So egyo na twayega bingi ha bisoro kwa tukaba tuli mu zoo, behind the scenes, interaction with the animals and with different people. Twegere bingi kukira kuna twabeere ha regionals. Okay, so obufaananyi soke buveeyo katono neyanziza nkugonza kurabyaho information eno nti omuntu weena obw'aba agire mu bintu nka bino kuparticipatinga tosigala nikyo kimu. Oba olisigala nikyo kimu nikimanyisa obwongo buba bugubire. So wakuba nagamba exposure kiina hali kikumwongeraho nk'omuntu n'okumanya kisana nk'omwana bw'aba asomere okirora. So ebintu bino tabicriticizinga mwana nga tagenda mu ebyo, atagenda mu bino barabya mu busingire yaswale kitwara obumanzi omwana kwolika omutima gwa Kabalega. Ayakato yungaho hasho nyina omu habana. Bwokuhingira mu Miss Tourism Bunyoro, bwokubafasira nokuba oli wakabiri. Ndi wakabiri. Ego, nikimanyisa osingire abo, kuba muntu wena otukire second class oba ohikire. So nyinaho kusiima Brenda omu studio. Tukwenda just kuba ntunyumyanyumyamu experience ebaireta n'okumotivatinga abaana abaisiki n'abandi bona abakugondeze kwija basobole kuba mu kintu kinu. Tutakitwara nti kiba kintu ekyomyehembe oli kuyoli kyanga ali mwana murungi muno, osanga n'abandi nimubateera ebihara mwana. So kuba tuterekeera. So twaija kuno hananka kuno ha Serena tula ground final. Wahuraga mutima nigupampika kintu nogyakitwara, oba muloka wamanyire already creativity y'abaana bantwaire? Omanyire the first day twahikire hali, tukagenda mu trading, norora abaana bo bakaba balina content, norora mutana na hali mukubahika ekyo tukegayo kintu kimu. Next time we have to be prepared, we have to prepare early. Tukata preparingire bwangu, tukakigwambugwamu, tutakyetekanirize, kyonka bala abaana bakaba beteekaniize. Omuntu agambege bakagura. Bakagura. Nguzi kugulira nye bandabyeho jaji mumige mukange mukiro. Okuba otamanye jaji ekyakuba akuba naija that day, okuba na during the camp abamu judgment, bano barole engeso zaawe muninga okwerabyamu n'abagenzi baawe. Yo okwoli oyenda kurwana, marks nizigurukaho. Okwenda muno kubyama, marks nizirugaho. Okuba nawe tukabamu na question and answer before, ate aho niho twangira, niho twa marks zanankire muno, kuba tukatagetekanirize katugwaho bugwaho. Kakaguzo kikogamba kano kankaguzo nyahura ninyenda n'okusoka kunywa mako okunywa kano. Ah, kali. Akakuleetire omutwe kugamba oba kakulemere kale. Ko katabeyo byona nga omanyire buli kikaguzo bano okisobora, kyonka mulingo kigarukamu osanga bo nibenda anse endi, kyonka ye mulingo ogireseremu neyawukana ha yaabo, kyonka buli kikaguzo kyona omuntu oteekwa kuba ogimanyire. Haraka ogamba kano nkakahuuta. Olwo bakira tukaguza, "Talk about yourself." Aho buli muntu aba alina kwesoboraho, you have to market yourself. Then akanya hosire muno bakankaguza, bakanguza na ha stage my experience during the camp, ako manyire nkakarabaho. Aha, experience omuntu akwenda agimanya kuba nawe arohana. I made friends, I learned a lot, I built my confidence. Basically, that is it. Okay, nja kutwala speed. Tumazire ebibamu byona, omuntu akugondeze kumanya omugenzi wawe wasomere nawe, wasomere nawe, kuba nye nkumanyire kurungi muno, owasomere nawe omwisiki mugenzi wawe, experience yoyegere kuno, ebyo yegeremu ojja mukonyera ota nk'omwana wa Bunyoro walekere Bunyoro yozire kuno ofunire experience, oba nakwenda kubibamu, oba balina ebibabegeseze ebimu jagenda nimwoleka mu bantu, mutarugeyo kuno bikasigala kuno, mugenda kiri mwoleke ekisani kyongere kirubate kurungi nka bya Miss Tourism Bunyoro. Kikyo yegere ekyo ojja kuba nogesa abagenzi bawe? Being mune bitwegereho recently, was it on Friday, tukaba Reptile Village, tukega about snake bites, and that is a campaign going on, nabo bagitandika, so we have to talk about it okuba kiri so rampant. Then I myself have started up Empower Me Bunyoro. Egyo kuba ne empowering abaisiki bano abato n'aboojo and the elderly, ntubayambaho mu kubegesa n'obukonyeza omu bintu ebimu na bimu. Then tourism, I'm starting up virtual reality tourism, whereby you visit a place without reaching there physically, but you visit it using the virtual reality glasses. Okay, then olina plani yona hakusangwa tuba tugarukire 2022 kugarukayo, oba ekyorozereho kwenda obanza ohumulemu? Omuntu togumaga papira, katusooke tuwumulemu, leka abandi nabo bagendeyo, tujagaruka ogugarukaho gwe. Nikimanyisa habaireyo omuliro. Kibaire omuliro, kyonka ate omuntu oyenda kuhinduramu, sagenda mu competition ende etali Miss Tourism. So katulole nti vision mulinga obaireyo nomulinga abaana beni berabya, gundi o creativity akwankalira omwana oba wankole akabahimbire ekihembe akikwatirira ati. Aba wa Karamajong. Haija ondi we kandi oba akabajwaire ebikiri ensena Na wings. Actually noya tusingiri akaba Miss Creativity. Miss Creativity. Eh. Okay. Ebintu binu omuntu abamu tukura Miss Creativity, Miss Photogenic, Miss Tourism, harona Miss oba nkiyete enta Miss Regional kale. Agira top 5 abakugamba no Miss nanka, no Miss nanka. Top 5 akaba Miss Tourism Uganda, first runner up, second runner up na Miss Heritage. Oga wakana gibaiteeka number 5 nakuba Miss Heritage Uganda. Niwaba nka Miss Culture, inahayo bino ebyeira, culture things za our ancestors. Then wakatano abaho wakatano, then ezindi position aba photogenic egegabibwa ba darling, nobaroramu the person who was good in their photos. Then habayo Miss Personality, aba omuntu naye na personality nungi mu camp. Then akabayo na Miss Talent, tukabayo na talent show where we all put up our talents and they chose one. Hali nkwekakasa mu kuchekecha aho nkaba ninkunihiramu. Mwekakasa mu kuchekecha hali. Kandi kuchekecha ngamba nkasamba n'orunyege. Abokuba nobaza runyege nja kuikiriza, obokora obuntu bwojwaire buno bukurugwamu ebinyege amaranga. Haki abakitaha bagamba bano no kwanza. Nkasamba orunyege super kimanya nyaba kibatankomere. Kale oba ndafunayo amasimu nka abiri oba bakukaguza bukaguza ha SMS, tuli at time bad tingonza kafyu bakukwate. Aaron, that girl knew, I knew she could. Ono nikwagambire Aaron, that girl I knew she could. Okay, ogu ono akaba akimanye nto jakikora. Kansoke nfuno ndi hano bano bakubipinga. Watching from Buraro. Okay, ndole ono waluweero. Kale titujja mugendo muno kinga mushayi biki biki. Kale bano bali mu organic, so tuhe yakagamba kakusembayo ntusiibura mojo gwa tuli kubyatuloadinga oyo yakagamba oba okyola osiimi nabo wabaire nabo mu kuparticipatinga bwensonga yo tulina kusigawo one love. Ah, actually tusigala tuli ba sisters, there is no hatred. Olisanga baana balugire mu pageant benovere. Kikiba yekyo. My fellow contestants aba Bunyoro boona, the 12 contestants, thank you for being there for us. Then at national level, Vanita Wankole, we have Michelle from West Nile, Donna Karamoja. There were many, no, they were like sisters to us. Baragabura munagamba abaisiki ba Bunyoro, they are something else. Bana barungi, they have the love. Buli twegomba. Okwati baikirizaga muve hamu, batugabanizamu ng'olina kuba na region nyingi ezindi. So nolaba buli omu natwegomba nagamba these girls are so loving from Bunyoro. Actually, tujja kuba hosting abaijjeho Bunyoro kutulola. My friends back home in Hoima, I love you so much. Okay. Nanyowe nkuserwire genyaga kankuleete, you are my friend. So banywani bange nkugondeza ransi nikyana ka message ahebwa akwenda kumanya omugambiro at least abasingira abo kuba tukahura wa Toro, twahura West Nile na Buganda. Buganda. Tusoko batuya amabara oba winaka bananka oba nanka. Owatoro ali Kahonde Susan. She's a midwife. Ali akaba Miss Nuya Miss Tourism Toro. Then owa West Nile ali Opia Fiona. Nawe akaba Miss Tourism West Nile. Then owa Buganda Namukwaya. She was the second runner up Miss Tourism Buganda. Nabe second runner up Miss Tourism Uganda. Atwaire kya Uganda kyona kabo. Kahonde Susan wa Toro. Okay, tiniyo tourism city. Niyo Fort Portal baitu kwenda kiha tukwenda gaza Bunyoro. Baro bakurora. Tugaza Bunyoro niyo ija kufoka tourism region this time round. Okay. So banywani bange mbasimire muno ababaire ha mukutu ogwa Bunyoro TV ni muwachinga mbaye na Brenda Kusima Miss abaire contestant mu Miss Tourism Bunyoro yarabahalire kurungi, then yaija kuno ha Miss Tourism Uganda yona ya qualifyingire nobukira abantu abaire wina omu mulingo gumu oba ogundi bakwata lesere ngule nikimanyisa nti we are also blessed tukuligamba nti buli abasingire mu kirasi nuwa aba successful abantu bayakajambo turuge hano. Bye bye to everyone.